Selamat pagi guys. Ini hari Rabu guys, tanggal 10 Oktober. Ini mau ke Wonogiri. Banyak agenda sih. Mau ke Puskesmas Wonogiri 1, mau ngambil sertifikat kompetensi pada ujian kom nasional ya. Jadi ini kami ngambil, setelah itu mampir ke PKD. Tahu mau dikasih apa, hampir aja. Barkui saya mau kemana ya? Oh iya, ke koperasi ngicol ke kupon, lalu ke UP mau genah ke opo kuwi jenenge surat izin belajar. Wah, kelendran yang di mau dibawa temen kurang tahu. Boleh nanti terus ke rumah sakit, ke RSUD Wonogiri Sudiran Mangun Sumarso, mau ketemu Mbak Nina, mau nunggu apa itu masalah untuk ngurus STR, surat tanda registrasi perawat. Harus entek gue dikelola tertib aturan itu dewe balik kancane asli ora modus kosong ngajak temen orang sing gelem gak mau aja ya wis aku takkan gelem dewe ora apa-apa nyanyi kancane Mas Eji Mas kancamu katakan yes I do, jadi teman hidupku. Du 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 du. Cek ya. Nyobain sih. Ya, pantengin terus. Jangan lupa subscribe, komen boleh lah. Terus like kalau suka, dan punya lonceng biar tahu kalau ada pemberitaan baru gitu ya. Saya tanya dulu ya. Maukah dirimu jadi teman hidupku? Kau satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku? Katakan yes I do, jadi teman hidupku. Katakan yes I do, hiduplah denganku, jadi teman hidupku. Di suatu hari tanpa sengaja kita bertemu. Aku yang pernah terluka kembali mengenal cinta. Hati ini kembali terbuka, senyum yang hilang. Semua itu karena dia. Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Mana sih guys?
Ada rasa cinta di proyek hatiku pembetulan apa itu jembatan di hanya padanya Semanding. untuk dia. Ben jualan semua apik lancar gitu. Oke, gitu dulu ya. Yuk, dadah, cus. Waktu